Okay, ni 40 rawl ulmi hna pawl kan van zoh hna. Ni 40 rawl ulmi minung pathum an um. Kan Bible cu chungah Jesuh Khrih Luk pakhat Luk a ngan pali pakhat pahnih ah Jesuh Khrih cu ni 40 le zan 40 rawl ul ti. Kha ziah rawl ulnak in a kal. A pa ministry awt ai tim. Vawlei a rat chan awt ai tim. Mission a neimi awt ai tim. A pa business a tuah te khawh. Cu ruangah rawl ulhnak a lut hmasat a biapi tuk. Rawl ulhnak ah hin thla a cam chih ti hi fiang. Hi rawl ulh thlacam a kalnak hin hla zong a sa la ti hi fiang. A pathum ten Jesuh i a kal ti fiang. Kan Bible nih record lo. Hi pathum hi ai ṭhen lomi an si. Rawl na ul ahcun a lulu thlacam a fiang. Kha. Rawl 20 le thla ka cam nan ti le thangṭhatnak nan tuah lo ka theih. A pathum bak i kalmi si kan Laimi nih thangṭhatnak kan tlolh. Rawl lawng kan ul i thla lawng kan cam. Thangṭhatnak kan tuah ti lo. Jesuh Khrih ni 40 rawl ul i thla cam thangṭhatnak lut ti fiang. Cun First King 19 pakhat pakua hin Elijah hi ni 40 le zan 40 rawl ul ve. Cucu zeitikah ram kha ruah a sur lo i cu ahcun tlang ah a va kai i a vai thup. Jezebel ti si kha cu nu nih kan thah in a kawl i a ṭih i a va zaam i tlang cungah a vai thup i cu ahcun a vai thupnak ni 40 le zan 40 kal. Cun Moses hi ni 40 le zan 40 kawl i vei hnih a kal. A vei khatnak kha nawlbia pahra kha te tlang cung a va laknak ah khan a va kai i mah kha zawn ah khan ni 40 a va ul. A pahnihnak ah kha lung a van putmi kha a khuai dih caah a veihnihnak ah Pathian nih a auh ṭhan i a veihnihnak va kai ṭhan i veihnih ni 40 rawl a ul i cuticun Moses hi um. Ni 40 ulmi hna pawl te le an ulnak kha suallam an nei cu suallam nei lo an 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 ul lo ti kha fiang. Pahnihnak ni 21 rawl ulmi hna minung pathum kan zoh hna la ni 21 ulmi, ni sarih ulmi, ni thum ulmi. Daniel hi ni 21 rawl ulnak kan hmuh i vegetable in a kal i cu hnuah a vei hnihnak kan hmuhmi cu three time a day pray and give thank ti Nikhat ah voithum bak thla cam i lawmhnak bia chimmi si ti fiang. Hika zawn keep thank ti keep thank ti ahcun lawmhnak biachim kha si ti thlacam lawng kha si loin lawmhnak bia chim kha Pathian kha a thangṭhat ti khawh si thangṭhatnak a tuah ti fiang hla a sa ti fiang ti. Cucaah Daniel hi 21 a kal i cu hnu ah ni thum three time a day ka ti ni khat ah vei thum lengmang thla a cam i cuticun rawl ulnak tuahmi si. Cu ruang dawkaw Daniel hi chiandeih thong chung a luh hna zong khan Pathian nih vancungmi in chiandeih pawl kha an kaa phih hna kha. Chim duhmi cu rawl ul thlacamnak le thangṭhatnak nih khan kotka kha nawn i ai kharmi kha nawn i ai ongmi hna zong an khar hna ti kha fiang. Pahnihnak Samuel kuat nih 12 16 ah hin David siangpahrang pa khan ni sarih bak rawl ul ve. I a rawl David siangpahrang pa a rawl ulnak kha ka ni sarih lawng kha lang i a fapa a zawt i a thih tikah khan ni sarih rawl ul i Pathian sin khan a fa nunternak ding caah khan thla cam ti kha fiang. I a fa tu nung loin ka zawn lei ah khan ka kal ahcun tampi chim ding ka kha ka lei ka lut ti la lo. Lamkaltu ngan pakua hme pakua hin Apostle Paul ka ti i Apostle i zultu si lo. Zultu an i dang te. Disciple an i dang, apostle an i dang. Paul nih hin apostle ai ti, disciple ai ti lo. Kha. Atu kan Laitlang hna khin disciple hei ti bantuk min kan i bunh len ki. Jesuh zultu an i dang. Jesuh nih a auhmi hna an um i a thlahmi hna zong an um. Jesuh nih a thlahmi hna, auhmi hna pawl kha a nun lio i thlahmi hna kha ti. Zultu 12 a auh hna i a zulter hna. Kha khan a thlahmi hna an tampi, 72 hna thlah hna kha. Kana kan tlau thai kha. An tuanbia hmuh si ti lo. Chim duhmi cu Apostle Paul hna te auhmi thlahmi si cu. 12 auh hna i pakhat kha a sin pit lo caah Jesuh nih a auh ṭhan. Zultu ai tel lo, thlahmi si ti fiang. kha khabang hna zong kha te evangelist pastor te kan si ah thlahmi man si Jesuh zulmi man si ti khabang hna zong kha ruh awk an um. Kan Laimi nih khan zeiti thei hua lo kan tongh lengmang mi kan zoh lengmang mi kan sak lengmang mi ka timi ka rak chuak. Sual lam thei lo i kan tuahmi ka rak tam tuk. Hi kha ruangah sual lam kha thei hna si lo te. Okay, cun kan ni 21 ulmi, ni sri ulmi, ni thum ulmi sual lam an nei ti. Hi pawl hi ni thum hi rawl zong ei lo ti zong ding bak lo in ka khan a um. I an i thum dih hnuah Ananias an timi nih a kut a lu cung a rak chuan i a mitcawt hna kha rak tla i kha pak khan ai thleng te. Takhan cun Thiang Thlarau fill with the Holy Spirit te Thiang Thlarau kha a cungah rak ṭhawng ngai in rian rak ṭuan te i kha ca khan rawl ul thlacam thangṭhatnak ah sual lam an nei. A lam tein um kan a lam te kan theih hau. Okay, phun dangdang thlacamnak ka ti ka phun nga in ka van ṭhen ṭhan i hi ah hin Mathai 17 18 21 cast out demon by fasting and prayer ka ti. Hi ka zawn ah hin Jesuh nih khuachia kha a sik hna, a ṭhawl hna an chuak. Kha hlan ah khan zultu pawl nih rak ṭhawl hna an ṭhawl kho lo. Jesuh sinah khan ziah kan ṭhawl kho lo an ti hi bantuk cu rawl ul thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh ti. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak a kalmi lawng nih khuachia hna rak ṭhawl khawh rak dawi khawh a si. Judah phun chung i high priest pawl kan ti la cu ti anmah phung i an ṭihzahmi hna biaknak lei i ai telmi pakhat pa hna kha Jesuh min in khuachia dawi ve hna kha. Khuachia tu a dawi kho maw dawi kho lo khuachia tu nih an rak phomh i angki lo bawm bia lo inn ah a lawi kha ti. Kha bang nak ah mi zeidah a si ti fiang cu rawl ul bal lomi thla cam bal lomi thangṭhatnak a tuah bal lo i pipu hna Khrihfa an si ti pat Khrihfa rak si a tuahmi si ti kha fiang. Cucaah demon pawl, unclean spirit pawl kan ṭhawl khawhnak, kan tei khawhnak hi prayer and fasting a si ti kha Jesuh bak nih zultu hna kha ya nan ṭhawl khawh lo. Hi bantuk ṭhawl khawhnak cu nan ṭhawl khawhnak ding cu rawl ul thlacam u ti kha si ko. Khattelei chim ahcun. Cucaah thlacam sawsawh lawng khan khuachia dawi khawh an si lo. Rawl ulmi, thangṭhatnak tuahmi, thlacammi kan si hau a pathum te kan kal lawng ah kan tuah khawh ti kha fiang. Hika zawn ek lamkaltu 4 31 ah all filled with the Holy Spirit ti zultu pawl kha inn pakhat chungah thla an cam i ti cu an cam lio cun Thiang Thlarau kha an cungah tlung i ṭhawng ngai in Pathian bia khan chim bawl net tein Pathian bia khan aupi ṭhan ti. Cucaah Thiang Thlarau conak ding, Thiang Thlarau ṭhawnnak kan conak hnga ding ca hna hin rawlul thlacam thangṭhatnak luh tikah hin hi pawl hna hi kotkai kharmi kha ai ong i an rak ra. The pray go up ka timi khi ti. The pray go up thlacamnak van a kai tikah thangṭhatnak van a kai tikah rawl ulhnak in tawk a non tikah van kotka na hong i Thiang Thlarau kha rak ṭum ti khawh, vancungmi kha rak tlum ti khawh ti, Pathian ṭhawnnak rak tla ti khawh ti. Cun ek a ngan 16 23 24 26 23 in 26 karlak hi li ai hnin ti Paul le Silas kha thong chung an um tikah thla an cam i thangṭhatnak an tuah ti si ka ti. I thong chung an um i a fiangmi cu thla an cam la ti fiang thong an um. Cu thla an cam pin ahcun thangṭhatnak an tuah i an thong kotka rak tla ti kan hmuh kha. Cu thlacam rawl thangṭhatnak hi tawh an si. Cincik an tla. Tawh ai kham in ong te. Second King a ngan pakul pakhat in paruk karlak Hezekiah kha a zaw i profet pakhat kha inn a rak rai te na thi la ti a rak chim tikah Bawipa lei ah ai mer i thla cam i Bawipa nih kum 15 a chap chap ti zong kha kan hmuh. Cucaah thlacam rawlul thangṭhatnak hi kum nunchan saunak zong a si. Nunchan saupi nun na duh maw? Rawl ul lengmang. Rawl nu thla cam thangṭhatnak na tuah tikah na thlarau ai nuam i na thlarau a dam i na taksa zong khan dam ti kha fiang. Cucaah rawl ul thlacam thangṭhatnak hi nun khuasaunak zong a si. Kan cincik pawl kan lihchimnak, Biachia chia kan chimnak pawl khan kan tla. Video chia chia ṭhalo pawl kan zohnak kha zoh ti lonak an si. Kan ngeih lengmang mi thawngchia pawl kha thawngṭha ngaihnak, thawngṭha chim ngaihnak hna hman khawh an si ti. Cucaah tuah ai kharmi, ai ongmi onnak le kharnak pawl an si ti kha zakhat ah zakhat proof khawh an si ti kha fiang. Ok, ka rak lan rih lai. Ram le miphun ca thlacammi hna pathum ka ti. Ram le miphun ca thlacammi Nineveh khua mi hna le Ezra le Judah mi hna le ti Jehoshaphat tuanbia khan kan hmuh. Hi atu kan ram hna hi ram rawk taktak ah rak cang i Thantlang hna cu kan chuahtak dih ti kan theih lengmang mi. Cucaah ram le miphun thlacamnak hi hmun thum ah kan hmuh khawh ka hin pakhatnak ah Ezra le Judah mi pawl cu hrawh dih an timh hna tikah rawlul thlacamnak an lut i cuticun kan Pathian nih a ram le miphun kha a sep ṭhan hna tinak kan hmuh. Nineveh khua pawl kha te Pathian nih Jonah a thlah i tuhnu ni 30 ah lungthlennak nan tuah lo ahcun ka hrawh la tiah va chim hna tikah an zate minung lawng an si lo. An saṭil hna zong kha rawl an pe hna lo te ti lo rawl lo bakin an saṭil hna zong kha rawl ulnak an lut. Hi hina rawl ulnak hi ani an record lo ni zeizat dek an kal a fiang lo. A tlawm bik ni thum a si ti cu fiang. Zeicahtiah a pakhatnak ah an siangpahrang pa bak kha a puan a thleh i buri a phurh i rawl thlacamnak a lut colh. Khakha an hmuh tikah upa pawl nih an ram ah thawng an thanh i siangpahrang pa min rawl thlacamnak tuah cucaah rawl thlacamnak kan lut hna lai an ti. Kha thawng an thanh i siangpahrang pa an hmuh i nikhat ni hnih si ti cu fiang. Cucaah nithum cu rawl an ul ti fiang. Minung lawng rawl an lo ti le rawl an still tiang rawl ulnak thangṭhatnak thlacamnak an lut i Nineveh khua minung ting zeizat an um ti kha ti a tang hin um ka van zoh ṭhan te lai. Kha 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 kan Pathian nih hrawk loin a ngaih thiam ṭhan hna ti kan hmuh. Second King a ngan pathum a hme panga 24 cun chanrelnak kuat hnih pakul pakhat in 23 tiang han mah hi Jehoshaphat hi phun hnih ah rawl thlacamnak thangṭhatnak kan hmuh. Pakhatnak Second King hi Jehoshaphat cu a ral siangpahrang pathum nih tuk dingah an rak rat hnawh i a lungre a thei, tuah ding thei lo. Cucaah thlacam rawl ulnak a lut, thangṭhattu pawl auhnak hi thangṭhatnak a tuah i cuticun a tuk i a rak rami pawl kha an zate anmah le mah an i tu i ral teinak nganpi a hmu. This is amazing Jehoshaphat experience a neimi mai a vei hnihnak hin ral tuk ah kal hoi i cu ahcun saṭil pawl ca ti din ding an nei lo i zeihmanh a zuan hnawh lo experience an nei cangmi si caah cu experience bak cu a hman i Profet a kawl colh. Profet kaa um lo maw ti. Elisa kha rak Elisa khan vau i cu tikah Elisa nih ṭingṭang tum thiam pawl van au hna u a ti i Elisa nih profet pakhat pi nih cun ṭingṭang tum thiam au hna zei sullam dah ka chim u ti thangṭhatnak an lut. Music an tum thangṭhatnak an van tuah ciammam cu Thiang Thlarau ṭhawnnak Bawipa ṭhawnnak cung a rak tla i cuticun ti kha a thaizing ah profet a piuh hna thaizing ah ti kha a rak luang ti din awk an nei ṭhan. Le cucu chim duhmi cu thlacamnak le rawl-ulnak le thangṭhatnak an luh tikah te kotka ai kharmi khan ong ṭhan hi. Cucaah ram le miphun miphun thlacamnak ah hmun thum kan hmu i a biapi taktak atu ah kan ram caah lang ngai in thlacammi pakhat ministry kan hawi international gospel ai timi hna tu hote dan si siama Ngun Doi Sung lan pa nih an dirhmi ministry khi te khi hna khi tu ram le miphun caah thlacam in ministry pakhat a kan dirpiakmi an si. An cungah lawmhnak tampi kan nei. Kei zong nih pumpak in ka ministry min in lawmhnak bia kan chim na ṭha tuk kal peng u. Zeicahtiah Bible i um bakmi si. Kan ram ai thlen khawh nakhnga ding caah kan miphun caah rawl thlacam thangṭhatnak hi kan tuah awk a si. Tu tiang hi kan National Day, Chin National Day tu cu kan ram pumpi in kan tuah i ti. thlacamnak hna hi tuahṭi kho hna seh law ṭha tuk hnga. Minung pakhat nih van kan hri u law tuah khawh ding ah ka hmu kei. Kan tuah bal i ka theih lo maw si hnga? A si chuah cun rak ngaithiam te u law te bang hna hi tuah kho si law kan ra kan ram tein cu ni cu thla khi ram le miphun caah ni khat maw ni hnih maw ni thum maw rawl kan kul hna la tiah hin ni than hna van kan hruai law tuah hna si law kan duh piak tuk hna. Nan tuah cang sual ka theih lo cu rak ngaithiam tu I'm so sorry. Bible i um bak mi si. Okay, dang ka rak kal rih lai.